Наьна меттацара хӀама чоалхане латталга наха къаьга хьона Ӏа доаржаде эттачул тӀехьагӀа, из мел чоалхане латт вайна хов, хӀана аьлча хӀара долаш дола дош дӀадаьнначул тӀехьагӀа, эрсий дешаш юкъе дугаш, кӀезига хьона ираз докъадаьннача хьале да вай наьна мотт хар. ТӀаккха хӀара долаш дола хӀама ший-ший цӀи йолаш я. Масала, сага керта тӀа туллаш йолаш йола лекхкий, элтаркий оал цох. Элтаркий я. Мангалкий я. Мангалкий, ший цӀагӀа бӀехинга яй мангалкий. Ер кхакхакий оал оаха, гӀалгӀай Ӏаьдалах дарзалкий я ер. Дарзалкий. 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 ТӀаккха вайна ха деза, вай фу юа ха деза вайна, вай фу тӀаювха ха деза вайна, вай фу леладу ха деза вайна, вай мичахьа кхача гӀерт ха деза вайна. Ехкера вай ер дӀатӀакхоачаш дола моттиг, ЮНЕСКОс кхычар вымирающий язык ба аьнна оттаберий, мотт леш латташ ба аьнна юкъе дихьарий, из ираз докъадалар шеко йоацаш белгало я. ТӀаккха наьна мотт дукха беза, беза, аз даим цӀена яхар яхар, наьна мотт лорабе беза, яхь хила еза, из яхь йолча сага наьна мотт даим цӀена хьо цох сутара хила веза из ха. ХӀана аьлча боча ба из, сийле лекха йолаш йола эггара чӀоагӀа хьона адама ялсмале дахийта бахьан долаш йола нана, из наьна мотт а дар цох цхьа моллагӀа тассараш, талмаста да тиша йолаш даларе. Наьна мотт беза ба, лорабе беза, наьна мотт ца хой, хоза гӀулакх, эздел ца хой, яхь еце, Дала дунен чу хьакхелла хӀаман пайда ма бац сага, ший цӀагӀа чӀегӀаш кхаьбарга. Всё, баркал, Даьла раьза хилва.